News. IFM News. Lokal. May pabuya ijay SM City Lawag TBTS World Tour arirang live viewing amang TED iti na indaklan a concert experience kadagiti fans. Iti daytoy nga aktibidad may pabuya ligdi dua a full-length concerts a live a may patulod manipod goyang ken Tokyo. Maawat a daytoy ket mang TED iti gundaway kadagiti army amarik na iti enerhiya musika ken ragsak ti concert babaen iti dakkel a screen. Nawagan digiti fans a mangipasigurado iti tugaw da babaen ti SM Cinema app iti website ti SM Cinema wenno iti ticket booths. May sa daytoy nga na espesyal nga okasyon para kadagiti mga idol iti grupo a BTS ken kayat da makipagragragsak kadagiti kapadada a fans. Para iti IFM News, Idol Spider Rodas, Tatak IFM.